Nos tur sa, nos tin vrije uitkering i nos tin bijzondere uitkeringen. E bijzondere uitkeringennan ta sènnan ku ta bin di Hulanda pa un destinashon, laga mi yam'é spesífiko, pero e destinashonnan ei spesífiko niun no ta menshoná i no a wòrdu, laga mi yam'é, responsabilisá komo debe ser kon esakinan a tuma lugá. Nos ta sinta ku e problema aki for di aña 2017 den e parti di controle, di parti di accountant. Te ainda nos no por haña un accountantsverklaring ofisial, pasobra niun accountant no ke duna un accountantsverklaring, pasobra ku e begroting ketu bai ta duna di konosé ku bo no por kontrol'é manera mester ta, pasobra e falta informashon. Pa loke ta trata esaki, tambe CFT ta hasi un menshon ku mester buska un manera pa nos por yega na un begroting a base di e jaarrekening di aña promé, ku tòg nos por haña un accountantsverklaring. E pregunta ta keda kon, ki dia, pasobra si den mesun karta aki ta menshoná ku tin financieel beheer problematiek, dus signifiká e maneho finansiero ketu bai no ta manera mester ta. Tin un tiki, laga mi yam'é desaroyo positivo, paso di 12 punto, segun mi ku aña pasá e kolegio aki a haña komo verbeterpunten, mi ta komprendé den e karta aki ku nan a kumpli ku shete entretanto, dus falta sinku. Otro un punto tambe ta ku e accountantsverklaring aparentemente niun accountant no ke dun'é, pasobra nan ta falta ketu bai di e, kon yam'é, e jaarrekeningnan di e kompania yunan di BHM òf e kompanianan ku nos ta yam'é den nan totalidat e kooperativanan ku ta parti, ku tin parti den asuntunan di gobièrnu òf ta gobièrnu tin parti den nan. Segun e rapòrt aki, nos tin 20 di e kooperativa. E kooperativa ta konsistí di 20 di e bedrijvennan ei, waarvan solamente shete ta funshonando. Anto no tin un klaridat tampoko kiko a pasa ku e 13 nan otro, si ta opgeheven, nan tin ku wòrdu opgeheven, nan no ta trahando, dikon nan no ta funshonando, dikon no tin niun di e jaarrekeningnan di e kooperativa, dus di e bedrijvennan di BHM aki, dikon CFT no a haña niun ainda. Ta hopi preguntanan ku ta pone bo pensa ta kon nos ta bai sigui asina aki ku e parti finansiero pa ku Boneiru, paso si tur aña nos ta sobra sobra e sèn, nos a keda ku sèn. Awor aki nan ta papia di 3,5 mion, 3,5 mion ku bo no ta mira niun kaminda bèk tampoko den e begroting ku a sigui despues di e jaarrekening. P'esei tambe CFT ta menshoná den e karta.